Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan paksa genduari enda, ngataken bujur kita man Tuhan, ibereken kita kesempaten guna banci radu ras ersikap guna nehken Kata Dibata i bas minggu si reh enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, kemahen Tuhan kerinana, ope denga kita ersikap nehken kerna Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu. Bas paksa genduari enda, i ja kami ibereken kesempaten guna banci radu ras ersikap guna nehken katandu man kerina ngawani perpulungenndu. Tuhan, labo lit gegeh kengasupen dingen kepentaren kami, tapi Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngaloken kerna katandu, ngasup kami ngantusisa, ngasup kami ndalankenca, terlebih-lebih ngasup kami nehkenca man kerina ngawani perpulungenndu. Ngerana Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas minggu Advent si peduaken enda, si jadi bahan khotbahta, ibuat i bas Lukas 3 ayat 1 seh ayat 6. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Dahin Johanes Peridiken. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerentah Roma. Tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea. Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakonitis. Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes, anak Sakaria, i taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang nari, pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa, kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit, dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari." Amin. Terjeng jenda si jadi renungen Minggu Advent si peduaken enda. Kekelengen ni Tuhan, sikataken bujur man Tuhan. Bas wari enda ibereken kita kesempaten guna ersikap nehken Kata Dibata man ngawan ni perpulungen. I bas minggu enda kita mengketi Minggu Advent si peduaken. Minggu enda kita nikapken dirinta selaku manusia si erlima nandangi kerehen Yesus ku doni enda. Yesus e me Mesias si ipadanken Dibata guna mulahi kita i bas kiniseran nari. Yesus e me kap si ipadanken Dibata guna mulahi kita i bas beben nari. I bas minggu enda, si jadi renungenta, e me kap kerna sekalak si enggo ipadanken Dibata guna nikapken dalan guna kerehen Mesias ku doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ayat si pemena, Lukas nuriken catatan si mendetail kerna bena-benana pelayanen Johanes si ibenaken i bas pemerintahen Kaisar Roma, Tiberius, seh ku konteks kalak Jahudi si ipimpin Kayafas. La tanggung-tanggung, ituriken Lukas lit pitu pemimpin si mbelin, si e guna nuriken jelas-jelas digan rehna Dibata ku doni enda arah ketubuhen Yesus Kristus. Si e alu mendetail ituriken Lukas, guna nuriken uga Dibata erdahin i bas sejarah nggeluh manusia arah ketubuhen Yesus Kristus i Nazaret. E me sada peristiwa si tuhu-tuhu terjadi, si real, si nyata, alu waktu si nyata, ras ingan si tuhu-tuhu nyata. Si peduaken, Johanes i bas paksa si e ndahi kerina jelma i belang-belang Jordan, dingen beritaken berita si rehna i bas Dibata nari. Si ikataken, si iseruken, si ituriken Johanes kerna berita e me, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari." Kekelengen ni Tuhan, kata jeralah ntah pe metanoia, e me ertina perubahan pikiran. Kata enda e me pendilo man kalak Jordan. Kata enda e me pendilo man kerina si megiken Johanes, guna mperubahi bana, si ibenaken alu mperubahi perukurenna. Sebab perubahan perukuren e me kap bena-benana guna mperubahi perbahanen. Alu sederhana, Johanes situhuna ngajuk kerina kalak si megiken ia, guna ngadi erbahan dosa, tapi erbalik ku sura-sura Tuhan. Johanes pe ngajuk si megiken ia, guna iperidiken. Perpulungen si kelengi Tuhan, kemahen Tuhan kerinana. Situhuna kalak Jahudi enggo nandai kerna peridin. Ope denga reh pe Johanes peridin i bas paksa si e, enggom itandaina kai ras uga kin iperidiken. Tapi enda me sada adat istiadat, sada perbahanen si ilakoken nandangi kalak si non-Jahudi, si atena ijahudiken. Tapi bas paksa si e, Johanes Peridin ngelakokenca nandangi kalak si enggo Jahudi, nandangi kalak-kalak Jahudi. Ertina, situhuna Johanes Peridiken enda mengubah mindset, mengubah pikiran, mengubah pemahaman bahwa peridin labo dalan guna menghapuskan dosa, bukan jalan untuk tidak mengkafirkan orang, tetapi justru baptisan pertobatan, e me kap baptisan yang berhubungan dengan pertobatan, sebuah lambang jasmaniah tentang perubahan batiniah. Jadi peridin e me sada tanda guna menaken perubahan perukuren, dingen asilna e me kap perubahan perbahanen, perubahan kerna kerina pengkebetta. Kekelengen ni Tuhan, Lukas pe nuriken kerna padan Dibata i bas Jesaya 40. Lukas nuduhken i bas paksa si e, maka Johanes Peridiken ras pelayanenna e me kap sada penggenapen padan Dibata si ndube enggo ibelasken i bas Jesaya 40. Si pemena ikataken, maka pesikap dalan Tuhan, pepinterlah dalanNa. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa si e, la mbue dalan si enggo mejile. Adi reh raja ngelakuken sada pedalanen dalan, sibuk ngerataken dalan, pepinter dalan si bakal ibentang si raja. Kekelengen ni Tuhan, e me si dahi Johanes. Desken ngalo-ngalo raja, desken nikapken dalan si man bentasen raja, sebab Yesus e me kap raja si tuhu-tuhu. Kai si ilakoken Johanes Peridiken? Ertujun gelah banci kerina jelma ngidah keselamaten si enggo ipadanken Dibata. Kekelengen ni Tuhan nikapken dalan, pepinter dalan i bas paksa kita ertima kerehen Yesus si pedua kaliken. Labo berarti Yesus e la reh adi la kin sikap dalan e, adi la kin lit dalan e. Tapi e tanda, adi kita ersikap-sikap, si sikap kai si langa sikap, si pepinter si langa pinter, ningetken kita maka labo sada hal yang murah, tetapi meherga kal keselamaten si ipadanken Dibata man banta sekalak-sekalak. Si peduaken, ikataken i bas ayat si peenemken, kerina pagi manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata. Kekelengen ni Tuhan, kata manusia enda labo nuduhken personal, tetapi ipake kata sarx i bas bahasa Junani si ertina daging. Daging enda labo kata harafiah si nuduhken otot manusia, tetapi daging ikataken i bas kata sarx enda, e me nuduhken keadaan daging kula si paling lemah, subuk jasmani bage pe secara rohani. Ertina, Kai si ikataken i bas Lukas enda, kerina manusia ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari, e mekap manusia yang bisa jatuh sakit, yang bisa berbuat salah, yang bisa mengalami kesepian, yang bisa menjadi mati. Ertina, i bas kerina kelemahan manusia, Dibata la nadingken kita. Dibata tetap mereken kesempaten guna kita ngidah keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, bas kerina kelemahan manusia tidak pernah ditinggalkan oleh kasih sayang Allah, dan tetap iberen Dibata pengapul si tuhu-tuhu arah kerehen Yesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, bas paksa genduari enda, Advent si peduaken, ersura-sura Dibata, maka Dibata e arusna ialo-alo, labo idarami. Memang la banci lang, lit nge perbeben kegeluhenta, janah sekali-sekalin banci kita nungkun, "Di manakah Allah dalam kehidupanku?" Tapi bas paksa genduari enda, ipersingeti kita, Dibata e labo man daramen, tapi Dibata nge mereken diriNa ku doni enda, guna jadi pengapul, guna bebasken kita i bas perbeben, e maka Dibata e perlu e mekap guna ialo-alo. Janah Dibata reh labo ndarami manusia si megegeh, labo ndarami manusia si serta, labo ndarami manusia si meriah ukur, tapi justru ndarami sarx. E mekap kondisi manusia yang paling lemah, subuk secara rohani, bage pe secara jasmani. E maka kita me manusia, kita me sarx enda, kita me si idarami Yesus e, guna meriken kemalemen ate nandangi kita sekalak-sekalak. E maka masa Advent enda, e me gunanya menyadari gelah kita sadar uga pendekatan Allah man manusia guna banci mereken perubahan yang besar dalam kehidupan kita. Yesus e reh me Dibata guna kita manusia, guna mereken kegeluhen dingen keriahen si tuhu-tuhu. E marilah, adi lit denga kita si menutup hati kerna kunjungan dan kasih Allah, e me kalak si la atena perubahi, e me kap kalak si la atena ngaloken keriahen si tuhu-tuhu. Bas wari enda, pesikaplah dalan e, pepinterlah dalan e, uga kin ngalo-ngalo raja, uga kin menerima kehadiran seorang raja yang sebenarnya dalam kehidupan kita. Marilah kekelengen ni Tuhan, i bas Advent si pedua enda, sisikapken pusuh perukurenta, jabunta, perubahi kerinana, gelah tuhu-tuhu atan dingen sikap kita ngalo-ngalo kerehen Yesus i bas pusuhta, i bas jabuta sekalak-sekalak. Dibata si masu-masu kataNa, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami man baNdu, Tuhan. Tangkas kaNdu ngerana man kami, uga arusna kami ersikap i bas kami menjalani masa Advent si peduaken enda. Ipesikap dingen ipepinter kami dalan Tuhan. Ialo-alo kami Yesus e, janah tuhu-tuhu si e bakal mperubahi kerinana si lit i bas kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan, pengasup kami i tengah-tengah perbeben kami, tetap erpengarapen, tetap nimai, tetap setia nandangi kerehen Yesus ku tengah-tengah doni enda. Reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang kegeluhen kami. Amin.